bagaimana cara yang benar ketika batuk dan bersin untuk mencegah penyebaran kuman dan penyakit. Tahukah kamu, batuk dan bersin yang salah bisa mempercepat penyebaran penyakit loh. Ketika batuk dan bersin, apakah Anda tahu seberapa jauh kuman menyebar di udara? Batuk dan pilek bisa menjadi media penularan penyakit, seperti pilek, flu, tuberkulosis, dan penyakit lainnya. Saat batuk dan bersin, droplet atau partikel air kecil yang mengandung kuman menyebar luas di udara. Bila Anda tidak menutup mulut, rata-rata droplet menyebar sampai 2 meter. Dalam batuk tunggal, ada sekitar 3.000 droplet keluar, dan kecepatannya bisa mencapai 80 km per jam. Sementara itu, untuk sekali bersin, jumlah droplet yang keluar bisa mencapai 321 km per jam. Agar kuman tidak menyebar, sebaiknya tutup mulut dan hidung dengan tisu saat batuk dan bersin.